Hoa here mā, ʻia ora na, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa kiʻipohe i roto i teie nei veʻa nā ʻoutou, teie mai te mau tumu parau rarahi. Inanahi, ʻaita te tāpura faʻanavaʻiraʻa faufaʻa i mana mai, ʻua faʻatae te peretiteni Moetai Brotherson i tāna rata i te peretiteni o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, e aha atu rā ia te ʻohipa i tupu i muri mai, tā tātou ia i tuatāpapa mai, e tā tātou nei manihini Edouard Fritch, peretiteni nō te tāpura huiraʻatira. ʻUa iritihia te heiva tūʻaro māʻohi i teie poʻipoʻi nei i te ʻāua nō Vairaʻi, nā hoa rahi o tei tāpapa mai tō Tahiti, e tō te mau motu atoʻa, rāveʻa teie nō te ʻume mai i te feiā ʻāpī. Hōʻē hepetoma tataʻuraʻa i Taiʻarapu Hitiʻa o te Rā nā roto i te faʻanahoraʻa Taiʻarapu Est Cup o tei haʻamata i teie poʻipoʻi, 481 mai te huiraʻatira Motia Tuifaʻaone o tei tāpeʻa atu ia rātou. E faʻatāhuri ānei hia te faʻatereraʻa hau a Moetai Brotherson, te uiraʻa ia i teie mahana, ʻua inanahi rā, ʻua haʻapāpū mai te peretiteni nō Pōrīnetia Farāni ē ʻua faʻatae ʻoia i tāna rata i te peretiteni o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi nō te haʻapāpūraʻa e amo tōna faʻatereraʻa i te hopoiʻa nō te haʻamanaraʻa i te tāpura faʻanavaʻiraʻa faufaʻa o tei pātoʻihia inanahi nei i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i Tarahaʻi. Mai te peu e pātoʻi faʻahouhia te reira, e faʻatāhurihia te faʻatereraʻa, teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa a Sam Tainaore. E ʻua tae teie rata i roto i te rima o te peretiteni nō te ʻāpoʻoraʻa rahi. ʻUa haʻapāpū ʻo Moetai Brotherson ē ʻaita ʻōna e tuʻu, e ʻimi ʻoia i te mau rāveʻa atoʻa ʻia māʻitihia i te piti o tōna tāpura faʻanavaʻiraʻa faufaʻa, noa atu e tiʻa e faʻatāhurihia i tōna faʻatereraʻa hau fenua, mai roto mai i teie rāveʻa i roto i te papa ture a Pōrīnetia Farāni, e tītauhia nā 35 mero ʻāpoʻoraʻa rahi e pātoʻi i te faʻatereraʻa e māʻiti i te hōʻē peretiteni ʻāpī e hōʻē tāpura faufaʻa ʻāpī nō te fenua hau ʻa māʻitihia ai te parau faʻatāhuriraʻa i te faʻatereraʻa. Tāʻu e peʻapeʻa nei teie mahana, tei hea roa te tāvini huiraʻatira. Nō te mea e peretiteni metua tō teie nei pupu, ʻoia hoʻi Oscar Manutahi Temaru. Tā rātou i faʻahapa mai iāʻu ē, ʻaita vau e faʻatura nei iāna. Iāʻu nei, nō tōʻu faʻatura iāna, inaha ʻaita te manaʻo e tūʻati faʻahou, ʻua faʻaātea vau, e ʻua haʻamau mātou te tahi pupu ʻē. Rātou, tei roto noa ia rātou i te tāvini huiraʻatira, ʻaita rā rātou e ʻāpeʻe nei te faʻaotiraʻa a te peretiteni metua, faʻatere nei te pupu tāvini huiraʻatira. Te uiraʻa, tē vai noa ānei te tāvini huiraʻatira teie mahana? Te ʻohipa pāpū atoʻa teie mahana, ʻaita te faito mero tāvini huiraʻatira i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi e navaʻi nō te faʻatāhuriraʻa i te faʻatereraʻa. Tei niʻa noa mātou te faito 20, ʻaita e haere nei 22. Nō te mea vaiiho vau i te, tē vai ra hōʻē tino paruparu i roto ia mātou, tae noa atu tō mātou peretiteni Tahiti i teie ʻaroraʻa. ʻAita e roaʻa i te faʻatāhuri ia mātou noa. Te auraʻa, tītauhia te mau tiʻa nō te pupu tāpura huiraʻatira i te mau mero ʻaita e pupu i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, nō te tururaʻa i teie parau faʻatāhuriraʻa. E nō te tuatāpaparaʻa mai i teie nei tumu parau, fāriʻi roa mai tātou i tā tātou nei manihini, ʻoia hoʻi Edouard Fritch, te peretiteni nō te tāpura huiraʻatira. Edouard Fritch, ʻia ora na maitaʻi i tō tāua fārereiraʻa i teie pō. E roa, ʻia ora na, ʻia ora na, e tātou e faʻaroʻo mai nei teie haʻapurororaʻa, ʻia maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa. Māuruuru maitaʻi. Mai tā tāua i ʻite mai i roto i teie nei tumu parau, e tāʻu uiraʻa mātāmua roa, e turu ānei ʻoutou i te parau faʻatāhuriraʻa? Fāriʻi mai ʻoe, nā roa faʻatae i tōʻu tāpaʻo aroha i teie taʻata i paraparauhia e mātou inanahi ra, te peretiteni o te tāvini huiraʻatira. Mai te faʻatae ana i te parau e faʻaitoito, i roto i tōna maʻi i teie mahana, e teie fifi tāna e haʻaruru nei. Nā roa e haʻapāpū ia ʻoe atoʻa, ʻaita mātou e ʻōpua nei e faʻatāhuri i te faʻatereraʻa. ʻUa faʻaoti e tō tāua huiraʻatira, te matahiti 2023 e taui. E tuʻu mai te tahi pupu ʻē nō te faʻatere i tō tātou fenua. Manaʻo terā o te huiraʻatira, manaʻo o te Atua. Tē faʻatura nei mātou i te reira, e parau atu nei au ia ʻoe, ʻaita mātou haere i niʻa i terā ʻōpuaraʻa e hinaʻarohia ra e tūraʻi i teie mahana. Nō te mea, te fifi i roto i tō tātou fenua i teie mahana, fifi nō te faʻatereraʻa o te fenua, e fifi rā nō te pupu e paʻepaʻe nei i teie faʻatereraʻa o te fenua. I haʻamoʻehia ia Moetai Brotherson, nō hea mai ʻōna, nā vai i tuʻu iāna i niʻa i tōna pārahiraʻa. ʻEre? E teie mahana, ʻia hiʻo tāua te fifi, ʻo tei faʻarirohia nei e fifi nō te fenua, e ʻere te fifi nō te fenua, e fifi ʻutuāfare noa teie. ʻUa hoʻo te tahi pae i tā rātou pupu, e tā ʻoe i mātaʻitaʻi inanahi ra, i roto i te ʻāfata teata, ʻua riro teie vāhi i te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua e puʻaraʻa ʻahu repo. Inanahi ra, te mea noa tā mātou i faʻaroʻo, ʻoia hoʻi, e te mau ʻaitauiraʻa poritita rotopū ia rātou, faʻaʻino i te tahi, te tahi, faʻaʻino i te tahi. Nō reira, ʻaita mātou i niʻa i te faʻataʻahuriraʻa, tā mātou e parau nei. Teie tāpura faʻaravaʻi, e ʻere te tāpura faufaʻa o te fenua, e faʻaravaʻi noa. Teie tāpura faʻaravaʻi, i tuʻuhia mai i mua ia mātou, tē haʻapāpū mai nei ē, ʻua ʻī te ʻāfata o te fenua i te moni. Tē ani nei mātou i te faʻatereraʻa o te fenua, hōroʻa mai te tahi mau ʻōpuaraʻa, e nehenehe e hōroʻa i te hōʻē tiʻaturiraʻa ʻāpī i roto i te nūnaʻa, nō te haʻatoparaʻa i te moni hoʻo o te māʻa, haʻamaraʻaraʻa i te tahi moni ʻāvaʻe, te reira te mea e hinaʻarohia ra. ʻAita mātou e hinaʻaro e haʻafifi i te tereraʻa ʻohipa i roto i tō tātou nei fenua, ʻaita roa atu, e tē haʻavare nei te faʻatereraʻa o te fenua, roto i tāna parau faʻariʻariʻa, ʻua riro rātou ei tūpāpaʻu. Faʻariʻariʻa e fifi tō tāua fenua, nō te mea e maumau te ʻaufauraʻa feiā rave ʻohipa, e maumau. Haʻavare terā parau. Nō te mea tā tātou tāpura faufaʻa, nō teie matahiti 2026, ʻua oti ʻōna i te māʻitihia, faʻatae 200 miria. Taua moni ra, tei roto i te ʻāfata o te fenua. Teie tā rātou e ʻāfaʻi mai nei, te mau tute ia o hau atu tā rātou i ʻohi mai i teie matahiti mea riʻa nei. Nō reira mātou e onoono ai, ʻa tauturu nei te huiraʻatira, ʻa ʻimi nei te mau rāveʻa, ʻia māmā riʻi tō tātou oraraʻa. Terā noa. Tae mai teie mahana, ʻaita ʻoutou i fārerei, ʻaita ʻoutou i tauaparau e te pupu tāvini huiraʻatira? ʻAita, ʻaita mātou e fārerei mātou e ʻo Géros mā, roto i te fārereiraʻa peretiteni o te mau pupu. ʻUa paraparau, e taui te mau manaʻo. Mea, e taʻa noa ia ʻoe i roto i teie fifi e tupu nei i teie mahana, e peʻapeʻa taʻata teie. ʻEre? Nā te nounou ānei e faʻatupu i teie fifi, e ʻaore rā nā te pohehae ānei e faʻatupu i teie fifi, ʻaita vau e pāpū maitaʻi ra. Te mea pāpū maitaʻi ra, ʻaita teie pupu tāvini huiraʻatira i teie mahana i niʻa faʻahou i tāna rēni tahito. Teie pupu, e pupu ʻāfaro. E pupu ʻo tei ʻāfaro maitaʻi i te mau taʻata i roto i teie mahana ʻua huehue roa. I tō ʻoe hiʻoraʻa, e aha te ʻohipa e tupu mai mahana toru? Tē tīaʻi ra mātou i te, tē faʻaʻite mai ra tō tātou peretiteni ʻua faʻatae au i te rata i roto i te, ʻaita te rata i tae mai. ʻAita mātou i ʻite e aha te ʻohipa e tupu. Te mea tā mātou e haʻapāpū atu nei. I teie mahana, eʻita te peretiteni o te hau fenua e nehenehe e faʻatere faʻahou i te fenua. ʻAita tāna e pae rahi faʻahou. ʻUa pararī tāvini huiraʻatira. ʻAita faʻahou tāna e pae rahi, eʻita ʻōna e nehenehe. Nō reira, tē ani ra te tahi pae, tē turu atoʻa ra mātou i terā manaʻo, faʻahoʻi paha te ʻohipa i mua i te aro o te nūnaʻa. Faʻahoʻi, haʻapararī teie ʻāpoʻoraʻa rahi, e ʻere nā mātou e haʻapararī, nā te peretiteni o te hau repupirita, terā rā, haʻapararī teie ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua, e ui faʻahou te manaʻo o te huiraʻatira nō tōna oraraʻa nō ananahi, i terā, eʻita te ʻohipa e ʻāfaro faʻahou, ʻia ʻite mai ʻoe, mea rahi terā tāhoʻo, i teie mahana, roto mau nau pupu toʻopiti ʻa fano tiʻa i te tahi pae, e te tāvini huiraʻatira i te tahi pae. Mea rahi terā tāhoʻo, e ʻaita e manaʻo ra e nehenehe ʻo Moetai Brotherson e faʻatere faʻahou i te fenua. ʻUa hiti mai na tāua i teie māʻitiraʻa toʻofa, haʻapoto noa mai, ʻua haʻapāpū mai te tāpura huiraʻatira ʻo ʻoe hoʻi, e ʻo Lana ʻo tei tiʻa mai, mai te peu noa atu e mana ʻoe, ʻua ineine ʻoe nō te vaihoraʻa te tiʻaraʻa tāvana. ʻUa ʻite ʻoe, ʻua hinaʻaro atoʻa au e, ʻua tae i te tahi matahiti atoʻa e 74 tōʻu matahiti i teie mahana. Peretiteni nei o te hōʻē pupu poritita, tē ʻōtaʻa mai ra i muri ia mātou te feiā ʻāpī e hinaʻaro atoʻa ra e faʻaō ia rātou i roto i te ao poritita. Mea tano atoʻa paha e faʻaʻite i te tahi hōhoʻa tiʻaturiraʻa nō rātou, e tē haʻavata riʻi atoʻa ra mātou i te mau pārahiraʻa. ʻEiaha paʻi e tāpiʻi noa e nounou i te pārahiraʻa. ʻEre? E parau mau tā ʻoe e parau ra, mai te peu e horo au te hororaʻa député, mea sénateur, e tātara mai au i tōʻu tiʻaraʻa, i te fāriʻi faʻahouhia, e tāvana sénateur. Donc, e vaiiho au i tōʻu tiʻaraʻa tāvana, e pēneiaʻe i muri mai atoʻa, mai te peu ʻaita te ture e tauihia, ʻaita atoʻa vau e nehenehe faʻahou e peretiteni i te hau fenua, ʻaita vau e nehenehe faʻahou e peretiteni i te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua. Tōna auraʻa ra tē vata ra te tahi tiʻaraʻa faufaʻa roa i roto i te oraraʻa o tāʻu pupu poritita te tāpura huiraʻatira, nō te faʻaitoitoraʻa i teie mau tamariʻi i muri nei, ʻia haere atoʻa mai rātou, mea rahi terā mau pārahiraʻa e vata ra i teie mahana. Haʻapoto noa mai, ʻua fāfā atoʻa ʻoutou te manaʻo o te huiraʻatira? ʻAita, manaʻo vau, ʻaita, ʻua ʻite ʻoe, poto te taime i rotopū i te māʻitiraʻa ʻoire e te māʻitiraʻa sénateur. E te mea tā te huiraʻatira i pāpū, roto i tāʻu hiʻoraʻa, tō mātou ia manaʻo e tāvini i te huiraʻatira. Tō mātou manaʻo e paʻepaʻe i tāna mau ʻōpuaraʻa, e paʻepaʻe tōna mau hinaʻaro. Te reira noa, ʻua ʻite ʻoe te huiraʻatira, e tiʻaturi rātou i tā rātou pupu, tō rātou mau arataʻi. Mai te peu ē, e tāpeʻa rātou i te rēni. Mai te peu ē, e ʻimi rātou i te rāveʻa nō te haʻamaitaʻi i tō rātou oraraʻa. Mai te peu ē, nō te haere noa e tītau e haruharu te mau pārahiraʻa, ʻaita te nūnaʻa e hinaʻaro i te reira, ʻaita e faufaʻa haere i mua i te māʻitiraʻa, ʻaita ʻōna e hinaʻaro i te reira. Māuruuru maitaʻi peretiteni o te tāpura huiraʻatira, Édouard Philippe, māuruuru maitaʻi tō ʻoe tāpaparaʻa mai i teie pō, i roto i teie nei veʻa nā tātou. Māuruuru maitaʻi. Taui roa tātou i te tumu parau inanahi, ʻua pau mai te feiā tomo ʻānani nō Manotahi i Punahou ia, i teie poʻipoʻi ʻua ʻāmui atu rātou i te fare ʻoire nō teie porotēraʻa, ʻua hoʻo roa hia te mau ʻānani, e ʻere hoʻi te ʻohipa haʻuti, e māʻiti maitaʻi te feiā hoʻo i te mau ʻānani, haʻapāpūraʻa teie a Sam Teinaore, i niʻa i te mau hōhoʻa a Esther Cuneo. Combien le toto ? ʻUa tautini farāne te manihoʻo o te toto ʻānani, nō te hau te pūai i te itoitoraʻa nō te faʻahoʻi mai teie mau ʻānani i te fare ʻoire nei, e faito moni tano teie. Mai te mau matahiti atoʻa, e faʻatupu atoʻa i te mau tataʻuraʻa nō te faʻaitoitoraʻa i te feiā tomo ʻānani, i niʻa i nā hānere e te hapa feiā tomo ʻānani e faʻaʻiteʻite e hoʻo atoʻa i tō rātou mau toto ʻānani, 60 e tataʻu. E maha tuhaʻa, e rave rahi mau rē e hōroʻahia. E nehenehe e haere terā tuhaʻa nō te mau tāne, e haere roa nā 40 rē, e te tahi mau tuhaʻa, 10, ʻaore rā 20 te hapa rē. I roto i teie nei faʻanahoraʻa, pauroa te mau matahiti, tē vai ra te mau ʻānani e tataʻuhia nei, tē vai ra te ʻānani rarahi roa aʻe, ʻānani para roa aʻe, e ʻānani rarahi roa aʻe, e tē vai atoʻa ra te ʻānani e parauhia ra e bizarre, mea taʻa ʻē tōna huru tupuraʻa, e te reira te mea fifi roa nō rātou i te haere e ʻimi, terā rā, pauroa matahiti tē vai ra. I te pae hopeʻa, ʻua hoʻonahia te taime o te feiā tomo ʻānani, ʻua tupu maitaʻi te ʻōroʻa nō te ʻānani nō teie matahiti, noa atu i topatopa i te faito ʻānani i noaʻa, tē tiʻaturi ra rātou e rahi atu ā i te matahiti i muri. I Punahou ia noa tātou, ʻua iritihia i teie poʻipoʻi nei te heiva tūʻaro māʻohi i te ʻāua Vairaʻi. E faʻanahoraʻa au maitaʻihia teie e te nūnaʻa, tae noa atu te mau māʻona, terā iho rātou i te mau motu o tei tāpapa roa mai. Rave rahi mau tataʻuraʻa o tei faʻataʻa maitaʻihia mai te pātia fā, te ʻamoraʻa ʻōfaʻi, e te paʻaroraʻa haʻari, te fā, ʻume mai te mau uʻi ʻāpī i roto i te mau peu māʻohi, ʻua tere roa atu tō mātou ʻaito vahine ʻo Rarahu Mahaʻasean. Nā te paʻaroraʻa haʻari e iriti teie heiva tūʻaro i Vairaʻi nei, 18 māʻona tāne tei ʻāmui mai i roto i te tataʻuraʻa tīaʻi rahihia, e ono pupu tei tāpaʻo ia rātou, toro pupu māʻona tāne nō Tahaʻa roa mai, te fā, paʻaro teie nau 120 mau ʻōpaʻa e teie i roto i te hōʻē tau poto, Rimatara tei matara mai, ʻāpeʻehia e tō Moʻorea mā. E haʻamāuruuru tō ʻoe a Rimatara, tō rātou haere pūairaʻa mai, te haru ra kere, nā niʻa te pūai o Tahaʻa terā mau tau. Tē haʻamāuruuru nei ʻoe a Rimatara, tō rātou pūai, e tō rātou itoito te haereraʻa mai nei i te tahua nei. ʻIa ʻite tātou ē, te ʻohipa tā tātou i rave, tā te mau metua i rave i terā mau tau. Tā mātou ia paepae ra, ʻia hoʻi mai te feiā ʻāpī i roto i tā tātou mau faʻanaho. E mai te peu ra ē, ʻaita te mau ʻaito nō Tahaʻa tei tui i te roʻo i niʻa i te parau nō te paʻaroraʻa haʻari i rē mai i teie matahiti, e manaʻo haʻehaʻa atoʻa ra te hinaʻaro e poroʻi atu i te uʻi ʻāpī. E mau ineine hoʻi rātou, mātou i piti riʻi hepetoma nō mātou te faʻaineineraʻa, mea paʻi mau manaʻo riʻi, ʻoia pana haʻari paʻi nō Tahaʻa rā, terā hopeʻa te pūai hana mea nei te tau. ʻAita, faʻaineine haere hoʻi. Mai te mau pupu haere mai, ʻaita, mea itoito hoʻi rātou. ʻAita rā, ʻo mai te reira hoʻi te faʻanahoraʻa. Hōʻē hoʻi te haru terā paio, e? Fāriʻi noa. ʻAita te mau matahiti i muri, terā, tū rē te feiā ʻāpī. E? I paʻari, paʻari, tō hoʻi paʻi tino te feiā haere noa mai nei. ʻAita tō hoʻi paʻi, parau nā te feiā ʻāpī, ʻaita mea te hoʻi haere, mea McDo, e? E paʻi, ʻoia ia. Hōʻē ā feruriraʻa atoʻa i te pae nō te pātia fā, tautoʻoraʻa atoʻa ia teie nō te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa o te tūʻaro māʻohi. ʻEiaha tā tātou tūʻaro ʻia mōrohi. E ʻaita atu ai e rāveʻa, e horo i roto i te mau tamariʻi. E teie mahana tē ʻitehia ra ē, tē haere mai nei te mau tamariʻi e pātia. Nō reira, ʻoaʻoa te ʻāʻau. Heiau Makitua, hōʻē māʻona teie nō te pātia 4 nō Raʻi roaroa mai, tei ʻāfaʻi atoʻa mai tāna nā tamariʻi e piti, ʻia tiʻa atoʻa mai rāua ananahi mai iā Nā Turu. Nā mua ra te mau tamariʻi, tā rātou pātia 4, tei niʻa ia te 3 mētera. E hōʻē faito faʻaineine, i niʻa nei, e 10 mētera. Te ʻōpuaraʻa i te matahiti 2027, taʻa ʻē noa atu i te parau o te uʻi ʻāpī, faʻafānaʻo atoʻa te mau mātuatua i roto i teie tataʻuraʻa pātia 4, e hope roa teie faʻanahoraʻa i te 14 nō Tiurai e te faʻahororaʻa Tīmau Rāʻau. I muri mai i te mau tūʻaro māʻohi, tere roa tātou i Taiʻarapu, ʻua iritihia te tataʻuraʻa Taiʻarapu Est Cup, piʻi-noa-hia te TEC. E faʻanahoraʻa teie e faʻafārerei nei te mau māʻona mai Tautira haere atu i Faʻaone, hōʻē hepetoma tataʻuraʻa, e nō te iritiraʻa i te taurua, ʻua faʻaū te mau tiʻa maʻiti nō Taiʻarapu Toʻa o te Rā i tō Taiʻarapu Hitiʻa o te Rā, nā roto i te tuʻeraʻa pōpō, e mau hōhoʻa faʻahiahia mau teie, ʻa hiʻo mai. E ʻere teie i te tuʻeraʻa pōpō haruraʻa ʻāuʻa, mau tiʻa maʻiti teie nō Taiʻarapu Hitiʻa o te Rā e faʻaū nei i te mau tiʻa maʻiti nō Taiʻarapu Toʻa o te Rā. Haʻutiraʻa teie nō te iritiraʻa i te tataʻuraʻa Taiʻarapu Est Cup, piʻi-noa-hia TEC, ʻo tei haʻamata i teie poʻipoʻi nei. Parau nō teie TEC, tūʻaro ia nō te mau feiā ʻāpī nō Taiʻarapu Est, nā Tautira e tae atu i Faʻaone, nō te faʻaʻiteraʻa ia tō rātou ʻaravihi i roto i te parau nō te tūʻaro. Teie noa hoʻi te mau tūʻaro mai te mātarohia, te parau nō te tuʻeraʻa pōpō, te pāʻiraʻa pōpō, te hoeraʻa vaʻa, te taororaʻa pōro, e tuʻeraʻa pōpō parauhia futsal. 480 taʻata haʻuti ʻo tei tāpaʻo atu ia rātou nō teie paeraʻa o te matahiti mai Tautira haere atu i Faʻaone, 120 taʻata tātaʻitahi nā roto i te mau ʻoire. Mea faʻahiahia atoʻa nō mātou, nō te fāriʻiraʻa teie tataʻuraʻa nō te mau uʻi ʻāpī, i roto nei te fare tūʻaro nō Pūeu, ʻaita mea te mea nehenehe roa, mea ʻoaʻoa nō mātou. Nā roto i teie mau tūʻaro, e te mātou, e te tā mātou mau feiā ʻāpī, nehenehe te purōmu, ʻaore rā, inu mai ra te ʻava, pupu mai ra te ʻava taero. Hōʻē hepetoma te maoro nō te tataʻu atu i te manaʻo o te tāvana nō Taiʻarapu Toʻa o te Rā, e peretiteni atoʻa hoʻi ia nō Te Rehea Manu, te manaʻonaʻoraʻa ʻia haʻamauhia teie faʻanahoraʻa nō te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻoire nō Te Rehea Manu. E nō te ʻōpani roa raʻa i te veʻa i Raʻiātea, tauʻa veʻa teie nei tō te feiā rimaʻī e faʻaʻiteʻite nei i raro aʻe i te hōʻē fare ʻie i te uahu nō Uturoa, tau matahiti hoʻi te tīaʻi-noa-raʻa ʻia ravehia te tahi mau haʻamaitaʻiraʻa, e inanahi ʻua tuʻuhia te ʻōfaʻi tihi nō te mau tātaʻiraʻa i te mau fare rimaʻī, 10 ʻāvaʻe tītauhia nō te mau paturaʻa, amohia e te uahu nō Papeʻete, tātararaʻa teie a Jessica Doucet. Mai Monirē atu, e ʻore teie mau hōhoʻa nō te mau fare rimaʻī nō te uahu nō Uturoa, e haʻamatahia te mau tātaʻiraʻa nō te hōʻē maororaʻa e 10 ʻāvaʻe. Hau i te 124 mirioni te tāpura faufaʻa i faʻanahohia, amohia e te faʻatereraʻa nō te uahu nō Papeʻete, eʻita te tiʻaraʻa o teie mau fare e taui, e monohia mai rā e te mau tauihaʻa e tāpeʻa i roto i te roaraʻa. On va refaire du coup toute la toiture, les parois extérieures. E tātaʻihia te mau tāpoʻi fare nā reira te mau papaʻi, e tīmāhia te tahua, e haʻapaʻari-atoʻa-hia te mau tiʻaraʻa fare i au te faʻatureraʻa nō te pārururaʻa, e faʻatoro-atoʻa-hia te mau ʻēʻa nō te mau pārahiraʻa tūraʻiraʻi, haʻamaitaʻi-atoʻa-hia te tahua ʻoriraʻa, te reira nō te parau o te haʻamahutaraʻa i te fāriʻiraʻa rātere, eʻita te mau tiʻaraʻa e taui, e haʻamaitaʻihia rā mai te faʻaʻohiparaʻa i te mau materia pāutuutu maitaʻi, ʻia ʻite faʻahou teie vāhi i tōna ruperupe mai tei mātauhia. Splendeur qu'on avait d'antan. E ʻere te ʻoaʻoa nei nō nā 18 tāʻatiraʻa rimaʻī tei ani e ʻo tei tīaʻi noa na i teie ʻōpuaraʻa ʻa tau matahiti i teie nei. Tāʻu i aniraʻa nō te haʻamaitaʻi mai te fare, terā mau fare i mua, e ʻo, e pupe roto, haʻateitei riʻi mai, e te parau mai ra hoʻi Jean-Pierre, haʻamanihia hoʻi te tahi taeraʻa pupe, nō te ʻeiaha paʻi te pupe mau faʻahou. E ʻua ani atoʻa vau e roto te mau fare, ʻia taupeʻe faʻahou mai mua, parce que terā mau mahana ra e poto roa. Teie nei ʻua faʻaroahia, e ʻua fāriʻi mai rātou tā mātou i aniraʻa, nō reira mea māuruuru roa. Hou atu teie mau paturaʻa, e rāveʻa teie nō te haʻamāhuta i te ʻohipa rimaʻī, haʻafaufaʻa atoʻa rā te feiā ʻāpī. Exactement, sur Ra'iātea, on a trois. I Raʻiātea, e toru vāhi faʻaʻiteʻiteraʻa faʻataʻahia nō te ʻohipa rimaʻī. E iva fare māmā i te Oʻahu nei, e mea faufaʻa hoʻi ʻia haʻamaitaʻihia teie mau fare, inaha 18 tāʻatiraʻa e tīaʻi nei, e piti nā niʻa i te fare. E vāhi faufaʻa teie nō rātou, nō te tāpihoʻoraʻa i tā rātou mau faufaʻa i te mau rātere e te taʻata tumu atoʻa o te fenua nei. Et que ce soit aux touristes, mais également à la population de Uturoa. I teie matahiti i muri nei, e hoʻi teie feiā rimaʻī i roto i tā rātou mau fare, mauhaʻa ʻāpī, faufaʻa atoʻa nō te faʻaʻiteʻite i tā rātou mau tauihaʻa e tō rātou ʻite, haʻamaitaʻi atoʻa rā te fāriʻiraʻa o te mau hoani e te mau horopātete nō te rahiraʻa pahī uta rātere e tīpae mai nei i Raʻiātea nei. Terā hoʻi māna te ʻatoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie nei veʻa nā tātou i roto maʻa mai i te veʻa reo farāni haʻapaʻo mai te reira e Vaimiti Erlo, ananahi pō tātou fārerei faʻahou ai, māuruuru maitaʻi ia ʻoutou i te fāriʻiraʻa mai mātou. Ia ʻoutou nā taʻa ʻē roa tātou, i niʻa i te mau hōhoʻa o te pupu ʻori o Tamariʻi a Faraitu, maitaʻi noa ʻoutou te roaraʻa o teie nei ʻāruʻi, pārahi ana, ʻia ora na.